Puede ser esa hora. Ha muerto el genio. No llores, Claudinita. Ha muerto y no ha muerto. El genio es inmortal. Consuélate, Claudinita, porque eres la hija del primer poeta español. Que te sirva de consuelo saber que eres la hija de Víctor Hugo, una huérfana ilustre. Usted está borracho. No, lo parezco, sin duda lo parezco. Es el dolor. Si tú un malvado del aguardiente. Es el dolor, un efecto del dolor. Estudiado científicamente por los alemanes. Max, hermano mío, si menor en años, mayor en prez. Nos adivinamos. Justamente tú lo has dicho, bellaco. Antes lo había dicho el maestro. Madame Colette, es usted una viuda ilustre. Y en medio de su inmenso dolor de usted sentirse orgullosa de haber sido la compañera del primer poeta español. Max, hermano mío, si menor en años, mayor en... Prez. Ya has podido dejarme terminar, majadero. Jóvenes modernistas, ha muerto el maestro y os llamáis todos de tú en el Parnaso hispanoamericano. Yo tenía apostado con este cadáver frío sobre cuál de los dos emprendería primero el viaje y me ha ganado en esto, como en todo. Te has muerto de hambre, como yo voy a morir, como moriremos todos los españoles dignos. Te habían cerrado todas las puertas y te has vengado muriéndote de hambre. Bien hecho, que caiga esta vergüenza sobre todos los cabrones de la academia. En España es un delito el talento. Ma. Por Dios, llévenselo ustedes. Habrá que darle demoníaco. Este hombre es el asesino de papá. Por Dios, hija, no digas de mí. No, me acusas injustamente, Claudinita. Estás ofuscada por el dolor. Si papá no sale ayer tarde con él, está vivo. Esta escena es demasiado dolorosa para mí. ¡Golfo!
puedo verlo. Él es el único asesino. Yo sé que tú me quieres, Claudita. ¡El único asesino! Más. Pobre amigo. Tú solo te mataste. Tú solamente. Sin acordarte de estas pobres mujeres. ¿Cómo ha llegado a ser amigo de Max Estrella? Max era hijo de un capitán carlista que murió a mi lado en la guerra. Él contaba otra cosa. Contaba que ustedes se habían batido juntos en una revolución allá en México. Qué fantasía. Max nació 30 años después de mi viaje a México. Rubén, ¿qué le parece a usted si nos quedamos dentro? Horrible. Niño, otra ronda. Hoy es el día más triste de mi vida. Perdí a un amigo fraternal y a un maestro. Por eso bebo, Venancio. Que ya sube una barbaridad la cuenta, don Latí. Tántese usted a ver el dinero que tiene. Tengo dinero para comprarte a ti con todo tu tabernáculo. ¿Ha heredado usted, don Latí? Me debían unas cuantas pesetas. Me las han pagado. No son unas pocas. Yo sé cuántas. 10.000 del ala. ¿Y a ti te deben algo? Naturaca, usted ha cobrado un décimo que yo he vendido. No es verdad. El 5.775. Ese mismo número llevaba don Max. A fin de cuentas no lo quiso y se lo llevó don Latí. Y el tío Roño no ha sido para darme la propi. Se me había olvidado. Mala memoria que usted se gasta. Te la daré. Usted verá lo que hace. Y te pondré un piso. ¡Ale los hombres! Crispín, hijo mío, una copa de anisete a esta madama. Va, don Latí. Vamos, deje de pellizcarme. Don Latino, pupila, que le hacen guiños a esos capitales. Vuelta a pellizcarme. Parece usted un chivo loco. ¿No le conviene a usted esa gachí? En una semana lo enterraba. Ya se veía. A usted le conviene una mujer con los calores extinguidos. A usted le conviene mi mamá. Pero mi mamá es una viuda decente y para sacar algo hay que llevarla a la calle de la Pasa. A la vicaría. Yo soy un apóstol del amor libre. Usted se ajunta con mi mamá y conmigo. Precisamente se cansó de dar la pelma a un huésped que teníamos y dejó una alcoba. ¿A dónde va usted, don Latino? Pues a cambiar el agua de las aceitunas. Vuelvo enseguida, rica. Espérame. Don Latín, soy una mujer celosa. Yo le acompaño. Oye, tú no seas vándalo. Tenemos que hablar. Aquí el difunto ha dejado una pella que pasa de 3.000 reales. Y considero que debe usted abonarla. ¿Pero por qué razón? Porque sus tumbivales y no se hable más.
Aquí estamos todos con la pupila dilatada y tenemos opción a darle un vistazo a ese kilo de billetaje. Don Latí se va a la calle de ganchete con mangue. ¡Fantasía! Tú, pelmazo, guarda la herramienta y no busques camorra. Don Latí, usted ha dado un golpe en el banco. Naturalmente. Que te fríen un huevo, Nicanor. A don Latí le ha caído la lotería en un décimo del 5775. Yo se lo he vendido. Aquí el muchacho y un servidor lo hemos presenciado. ¿Es verdad, muchacho? Así es, sí. No diremos otra cosa. Usted no hizo nada malo a nadie. ¡Miau! Max deja un libro inédito. Fracasó en todos sus intentos por publicarlo. Sí. Cuando vio llegar la vejez, se encontró abandonado de todo y de todos. Tan solo con dos almas dolorosas a su lado. Y enfermo, ciego y lamentable. ¿Usted le vio esa noche? ¿Su última noche? No. Yo sí. Una hora apenas. No sospeché que sería la última vez que le vería. Me propongo averiguar lo que hizo esa noche. ¿Por dónde y con quién estuvo hablando en sus últimas horas? Pero ahora, quería pedirle un prólogo que acompañara su libro. Haré ese prólogo. Así será más fácil editarlo. Y daremos una esperanza de vida a esas mujeres. Hay una frase suya. Escuche. Decía, yo soy un hombre cuyas pupilas quedaron abrasadas por su afán de mirar fijamente a lo infinito. Se olvidó por mirar fijamente a lo infinito de que era un señor de carne y hueso, de que tenía mujer e hija y de que era preciso hacer dinero. Algún dinero para poder cubrir los días por venir, para comer, para beber y para fumar. Con todo lo cual, es indudable que se puede contemplar mucho mejor y sin ningún peligro lo infinito. Le puedo oír llegar a mi casa golpeando el bastón en el suelo, como le había visto hacer a Verlaine recitando poemas de este. Le violon de l'automne. Por fin se hundió en la noche de las noches. Pobre y querido Max. No esperaron mucho las pobres. Se asfixiaron con el tufo del braser. ¡Cuánta desgracia! Las mató el hambre y el desamparo. Se mataron ellas. ¿Qué tendrían ya que hacer en este mundo, Colette y Claudinita, sin él? ¿Para qué seguir? ¿Para qué insistir?
Ya no lucho. Me dejo llevar y traer por los acontecimientos. Yo sé que la demencia guarda al otro extremo de las noches sin sueño y sin ensueño, al final de la negra carretera, en la que la pesadilla ocupa la plaza del pensamiento. Hombres y cosas me han hecho traición, o no han acudido a mi cita. Me sería difícil decir un solo nombre de mortal que se haya sentido hermano mío. Me puedo creer en una sociedad de lobos porque llevo en mi cuerpo las cicatrices de sus dentelladas y oigo aullidos cuando reconcentro mi espíritu para evocar recuerdos. ¡Carmelo! Dígame, don Justo. Usted me dirá. Mande una carta más estrella. ¿Qué hay que decirle? Que no le quiero en mi cuadro de colaboradores. Dígale eso. Tome, lea su último artículo. ¡En voz alta, demonios! Yo creo con ardor, eso sí, que España es digna de mejor suerte, pero no creo que sea el medio más adecuado para que recobre su puesto al sol y a la vida entre las naciones verticales de formarles a sus hijos desde la niñez el sentido óptico, llenarles el cráneo de amasijos de telarañas, darles a chupar con leche materna una historia mentirosa, una moral manida, una escolástica medieval, una egolatría bárbara, y asegurarles desde la cátedra, los periódicos y los libros que vivir aquí es alentar en el paraíso. ¡Basta! ¿Lo entiende ahora? Sí, señor. Pues escriba esa carta ahora mismo y tráigamela a la firma. ¡Andando! Sí, señor. Lo dejamos en 10 pesetas. Yo declaro 3. Y usted aguanta al tipo si hay visita. ¿Entendido? Vuelve a leerme la carta del periódico. Ten paciencia, Max. Pudo esperar a que me enterrase. Le toca ir delante. ¿Quieres dictarme algo? ¿Para qué? Mal vamos a vernos sin esas 4 crónicas. ¿Dónde gano yo 20 duros, Colette? Otra puerta se abrirá. La de la muerte. Podemos suicidarnos. A mí la muerte no me asusta. Pero tenemos una hija, Max. ¿Y si ella estuviese conforme en acompañarnos? Es muy joven. También se matan los jóvenes, Colette. No por cansancio de la vida. Se matan por romanticismo. Entonces se matan por amar demasiado la vida. Es una lástima que tengamos que contar con ella. Con 4 perras de carbón, podíamos hacer el viaje eterno. No desesperes. Otra puerta se abrirá. Todos reconocen tu talento. Estoy olvidado. Léeme la carta del periódico. No tomes ese caso, por ejemplo. Lee. Es un infierno de letra y se limitan a decir que prescinden de tus colaboraciones. ¡Lee despacio! Claudinita, deja eso. Y mira quién ha llamado. Siempre será don Latino. Válgame Dios. Le doy con la puerta en las narices. A tu padre le distrae. ¡Ya se siente el olor del aguardiente! ¡Espera, Colette! ¡Ven!
He recobrado la vista. Veo. ¿Cómo veo? Magníficamente. Max. Hay que volver a París. Hay que volver allá, Colette. Estás alucinado, Max. Veo. Y veo magníficamente. Pero, ¿qué ves? El mundo. ¿A mí me ves? Las cosas que toco, ¿para qué necesito verlas? Siéntate. Voy a cerrar la ventana. Están los ánimos del genio. Esperando los cuartos de unos libros que se ha llevado un Vivales para vender. Niña, ¿no conoces otro vocabulario más escogido para referirte al compañero fraternal de tu padre? Ese hombre grande que me llama hermano. Ay, qué lenguaje, Claudinita. ¿Trae usted dinero, don Latino? Madame Colette, la desconozco. Porque usted ha sido siempre una inteligencia razonadora. Max había dispuesto noblemente de ese dinero. Es verdad, Max. Es posible. Papá, ¿tú qué dices? ¡He ido todos al diablo! Oh, querido. Con tus generosidades nos has dejado sin cena. Latino, eres un cínico. Don Latino, si usted no apoquina, le araño. Córtate las uñas, Claudinita. ¡Le arranco los ojos! Claudinita. Max, interpon tu autoridad. ¿Qué sacaste por los libros, Latino? A 3 pesetas, más 3 cochinas pesetas. Una indignidad, un robo. No haberlos dejado. Claudinita, en ese respecto te concedo toda la razón. Me han cogido de pipi. No, pero todavía se puede deshacer el trato. Oh, sería bien. Max, si te presentas ahora conmigo en la tienda de ese granja y le armas un escándalo, le sacas hasta 2 duros. Tú tienes otro empaque. ¿Tú crees? Naturalmente. Max, no debes salir. Papá, no salgas. Yo buscaré alguna cosa que empeñar. No quiero tolerar ese robo. ¿A quién has llevado los libros, Latino? A Zaratustra. Claudina, mi palo, mi capa y mi sombrero. Se los doy, mamá. Dáselos. Madame Colette, verá usted qué faena. Viejo golfo. Todo en tu boca es una canción, Claudinita. ¿Sabes cómo acaba todo esto? Mal Polonia recibe a un extranjero. ¿Qué se ofrece? Saludarte y decirte que tus tratos no me convienen. Yo nada he tratado con usted. Cierto, pero has tratado con mi intendente, don Latino Dispalis. ¿Y este sujeto de qué se queja? ¿Era mala la moneda? El maestro no está conforme con la tasa y deshace el trato. El trato no puede deshacerse. Un momento antes que hubieran llegado, pero ahora es imposible. Todo el atadijo conforme estaba, acabo de venderlo ganando 2 perras. Salir el comprador y entrar ustedes. Hemos perdido el viaje, maestro. Este zorro sabe más que nosotros. Zaratustra, eres un bandido. Esas, don Max, no son apreciaciones convenientes. Voy a romperte la cabeza. Don Max,
Respete usted sus laureles. ¡Majadero! ¡Salud en plurima! ¿Cómo le ha ido por esos mundos, don Gai? Tan guapamente. De Londres vengo. ¿Y viene usted de tan lejos a que le desuelle Zaratustra? Zaratustra es un buen amigo. ¿No ha podido hacer el trabajo que deseaba? Cumplidamente. En 2 meses me he copiado en la Biblioteca Real el único ejemplar existente del Palmerín de Constantinopla. Pero ciertamente, ¿viene usted de Londres? Allí estuve 2 meses. ¿Y cómo queda la familia real? No los he visto en el muelle. Maestro, ¿usted conoce la Babilonia londinense? Sí, don Gai. ¡Viva España! ¡Viva España! ¡Viva España! ¡Viva España! Está buena España. Señores míos, en Inglaterra me he convertido al dogma iconoclasta. Al cristianismo de cánticos y oraciones, limpio de imágenes milagreras. Y ver la idolatría de este pueblo. España, en su concepción religiosa, es una tribu del centro de África. Maestro, tenemos que rehacer el concepto religioso en el arquetipo del hombre-dios. Hacer la revolución cristiana con todas las exageraciones del Evangelio. Hay que fundar la Iglesia Española Independiente. Y la sede vaticana, el Escorial. Magnífica sede. Berroqueño. Ustedes acabarán profesando en la gran secta teosófica, haciéndose iniciados de la sublime doctrina. Hay que resucitar a Cristo. He caminado por todos los caminos del mundo y he aprendido que los pueblos más grandes no se constituyeron sin una iglesia nacional. Ilustre don Gai. De acuerdo. La miseria del pueblo español, la gran miseria moral, está en su chabacana sensibilidad ante los enigmas de la vida y de la muerte. La vida es un magro puchero. La muerte, una carantoña ensabanada que enseña los dientes. El infierno, un calderón de aceite hirviendo donde los pecadores se achicharran como boquerones. El cielo, una kermés sin obscenidades, a donde, con permiso del párroco, pueden asistir las hijas de María. Este pueblo miserable transforma todos los grandes conceptos en un cuento de beatas costureras. Su religión es una chochez de viejas que disecan el gato cuando se les muere. Más, vámonos a morir a Inglaterra. Apúnteme usted las señas de ese gran hotel, don Gai. St. James Square. ¿No caen ustedes? El asilo de Reina Elizabeth. Muy decente. Lo dicho, me traslado a Inglaterra. Don Gai, ¿y cómo es que no te has quedado tú en ese paraíso? Porque soy reumático y me hace falta el sol de España. Nuestro sol de España es la envidia de los extranjeros. ¿Qué sería de este corral nublado? ¿Qué seríamos los españoles? ¿Acaso más tristes y menos coléricos? Quizá un poco más tontos. Aunque no lo creo. ¿Ha salido esta semana entrega del hijo de la difunta? Se está repartiendo. ¿Sabe usted si al fin se casa Alfredo? ¿Qué te gustaría a ti? A mí, Plin. Es doña Loreta, la del coronel, quien lo pregunta. Niña, dile a esa señora que es un secreto lo que hacen los personajes de las novelas, sobre todo en punto de muertes y casamientos. Estaría bueno que se divulgase el misterio, pero no habría novela. Miserable bandido. Maestro.
Don Max. Ha venido buscándole la marquesa del tango. No conozco a esa dama. Enriqueta la pisa bien. ¿Y desde cuándo titula esa golfa? Desde que heredó del finado difunto de su papá, quien todavía vive. Mala sombra. Ahí la tiene. ¡La vara de nardo! ¡La vara de nardos! Don Max, traigo para usted un memorial de mi mamá. Está enferma y necesita la luz del décimo que le ha fiado. ¿Le devuelves el décimo? Y le dices que se vaya al infierno. Ese número sale premiado. Don Max desprecia el dinero. No la deje usted irse, don Max. Niño, yo hago lo que me da la gana. Es un capicúa de 7 y 5. Que tiene premio no falla. Pero es menester apoquinar 3 melopeas. Y este caballero está fónico. Caballero, me retiro saludándole. Si quiero su nardo, se lo regalo. Estate ahí. Me espera un cabrito viudo. Que se aguante. Niño. Dígame. Ve a empeñarme la capa. Por esa pañosa no da ni los buenos días. Y dale usted las 3 beatas a Picalagartos. Si usted le da coba, las tiene en la mano. Dice que es usted segundo castelar. Dobla la capa y ahueca. ¿Qué pido? Tómalo y quiero andarte. Huye veloz. Como la corza herida, don Max. Eres un clásico. Si no te admiten la prenda, dices que es de un poeta. El primer poeta de España. Terráneo privilegiado. Yo nunca tuve talento. He vivido siempre de un modo absurdo. Tú no has tenido el talento de saber vivir. Mañana me muero y mi mujer y mi hija se quedan haciendo cruces en la boca. No has debido quedarte sin capa. Si quiere, convide usted, don Max. Tome lo que le guste, marquesa. ¡Una copa de rute! Hoy es la bebida elegante. ¡Ay, don Latino! Por algo es una lamorganática del rey de Portugal. Don Max, yo no puedo esperar, que tengo ahí a mi marido. Invítale a pasar. ¡El socialista, el imparcial, el socialista! ¡Pasa, Manolo! ¡Sal tú fuera! ¿Es que temes perder la corona? ¡Entra de incógnito, sopelma! Enriqueta, a ver si te despeino. ¡Felfa! ¡Amnistía! ¡Amnistía! Consideren ustedes que me llama rey de Portugal para significar que no valgo un chavo. Argumento de esta golfa que fue a Lisboa y se ha enterado del valor de la moneda. Yo, para servir a ustedes, soy Gorito. Y no está medio bien que mi morganática me señale por el alias. Calla, chalado. ¿Te caminas? Aguarda que me bebo una copa de rute. Don Max me la paga. ¿Y qué tienes que ver con ese poeta? Colaboramos. Pues despacha. En cuanto me la sirva, pica la gastos. Venancio me llamo. Tienes un nombre de novela. Anda, míreme una copa de rute. Y dale a mi esposo un vaso de agua, que está muy acalorado. Aquí está. Venancio, no vuelvas a compararme con Castelar. Castelar era un idiota. Dame otro 15. Me apunto a lo del 15 y a lo de Castelar. Son ustedes unos doctrinarios. Castelar representa una gloria nacional de España. ¿Acaso ustedes no sepan que mi padre lo sacaba diputado? ¡Ay, qué verlo! Mi padre era el barbero de don Manuel Camo, una gloria nacional de Huesca. ¡Qué radio, pero relajeado! ¡Calla la boca, Zacarías! ¿Acaso falto? Pudiera. Tiene mucha educación. Servidorcito, yo he recibido educación en el extranjero. Viaja usted de incógnito. Por un casual será usted don Jaime de Borbón.
Lo he sacado por la fotografía. Naturaca. ¿Y va usted sin una flor en la solapa? Ven tú a ponérmela. Se la pongo a usted y le obsequio con ella. Hay que ser caballero, Zacarías, y mirarse mucho antes de meter mano. ¡Soleche! Enriqueta es cosa mía. ¡Calla, bocón! ¡Soleche, no seas tú provocativo! ¡No introduzcas tú la pata, pelmazo! Calles. ¡Viva la huelga de proletarios! ¿Quién te pegó el cate, Crispín? Un marica de la Acción Ciudadana. Niño, sé bien hablado. El propio republicanismo reconoce que la propiedad es sagrada. Enriqueta, me hierve la sangre. Si la política no te interesa, puedes quedarte. Sopelma, yo te sigo a todas partes. Enfermera honoraria de la Cruz Colorada. Chico, baja los cierres. Se invita a salir al que quiera jaleo. ¡Vivan los héroes del 2 de mayo! ¡Paco! ¡Paco! Niño, ¿qué dinero te han dado? Ah, 9 pesetas. Paga Venancio y tráeme a la marquesa que me dé el décimo. Voló esa pájara. Se lleva el sueño de mi fortuna. ¡Fuera los maricas de la Acción Ciudadana! ¡Abajo los ladrones! ¿Dónde podríamos encontrar a esa golfa? Esa ya no se aparta del tumulto, pero después seguro que recala en la modernista. Latino, préstame tus ojos para buscar a la marquesa del Tanco. Más. Dame la mano. Cráneo privilegiado. ¡Corre! ¡Recoleto! ¡Recoleto! ¡Vamos! El número de la suerte. Mañana sale. Lo vendo. Lo vendo. 5.775. Ya nos ajuntamos los tres tristes trogloditas. Acudes al reclamo. Y les invito a ustedes a un café de recuelo. Dame el décimo y vete al infierno. ¿Ustedes bajaron hasta la Cibeles? Allá ha sido la faena entre los manifestantes y los polis honorarios. Alguno le hemos dado mulé. Dame ese capicúa, Enriqueta. Venga el parné. Y tenga usted su suerte. La propina, cuando cobre el premio. No mira eso a la Enriqueta. Padre y maestro mágico, salud. Salud, don Dorio. Maestro, ¿usted no ha temido el rebuzno libertario del honrado pueblo? El épico rugido del mar. Yo me siento pueblo. Yo no. Porque eres un botarate. Maestro, usted tampoco se siente pueblo. Usted es un poeta. Y los poetas somos aristocracia. Como dice Ibsen, las multitudes y las montañas se unen siempre por la base. No me aburras con Ibsen. ¿Se ha hecho usted crítico de teatro, don Max? Calla, Pérez. Aquí solo hablan los genios. Yo me siento pueblo. Yo había nacido para ser tribuno de la plebe. Y me acanallé, perpetrando traducciones y haciendo versos. Eso sí,
Mejores que los hacéis los modernistas. Maestro, preséntese usted a un sillón de la academia. No lo digas en burla, idiota. Me sobran méritos. Pero esa prensa miserable me boicotea. Odian mi talento y odian mi rebeldía. Del periódico me echan como a un criado. La academia me ignora. Y soy el primer poeta de España. ¡El primero! ¡El primero! Y ayuno. Y no me humillo pidiendo limosna. Y no me parte un rayo. Yo soy el verdadero inmortal. Y no estos cabrones del cotarro académico. ¡Muera Maura! ¡Muera! Maestro, ¿conoce los nuevos gozos del enano de la venta? Un jefe de obra. Ayer de madrugada los cantamos en la Puerta del Sol. El éxito de la temporada. Con decir que salió el retén de gobernación. Yo creo que deberían ofrecerle ustedes una audición al maestro. Usted cantará con nosotros, don Latino. No. Yo doy una nota más baja que el cerdo. Usted es un clásico. ¿Y qué hace un clásico en el tropel de ruiseñores modernistas? Niños, a ellos. El enano de la venta. ¡Cuenta! Con bravatas de valiente. ¡Miente! Quiere gobernar la arca. ¡Charca! Y es un tartufo malsín. ¡Sí! Sin un adarme de seso. ¡Eso! Pues tiene hueca la bola. ¡Chola! Pues tiene la chola hueca. ¡Eureka! ¡Mentira! Parece que sean ustedes intelectuales y que provoquen estos escándalos. ¿Qué dejan ustedes para los analfabetos? ¡Eureka! Pico de oro. En griego, para mayor claridad. Crisop. Centurión, usted hablará el griego en sus cuatro dialectos. Por borrachín, a la delega. Y más chulo que un ocho. Señor Centurión, yo también chanelo el sermo vulgaris. ¡Sereno! ¡Va! ¿Me responde usted este hombre, sereno? Habrá que darle amoniaco. Habrá que darle para el pelo. ¡Camine usted! Soy ciego. Usted es un anárquico. ¿Y estos sujetos de las melenas? ¡Viento! ¡Mucho viento! ¡Una galerna! ¡Atrás! Acompañamos al maestro. ¡Va! Retírense ustedes sin manifestación. ¿Qué hay? Este punto para la delega. Lo entregaremos en gobernación. Ustedes, caballeros, retírense. Acompañamos al maestro. ¿Son ustedes periodistas? ¡Lagarto! Traigo detenida una pareja de guindillas. Estaban emborrachándose en una tasca. Corrección, señor mío. No faltó ella, señor delegado. Inspector. ¿Cómo se llama usted? Mi nombre es Máximo Estrella. Mi seudónimo, Mala Estrella. Tengo el honor de no ser académico. Está usted propasándose. ¿Por qué viene detenido? Por escándalo en la vía pública y gritos internacionales. Está algo briago. ¿Su profesión? Cesante. ¿En qué oficina ha servido usted? En ninguna. ¿No ha dicho usted que cesante? Cesante.
de hombre libre y pájaro cantor. No me veo vejado, vilipendiado, encarcelado, cacheado e interrogado. ¿Dónde vive usted? Bastardillas, esquina San Cosme, palacio. Diga usted, casa de vecinos, conozco esa finca. Donde yo vivo, siempre es un palacio. No lo sabía. Porque tú, gusano burocrático, no sabes nada. ¡Ni soñar! Está usted desacatando mi autoridad. ¿Sabe usted quién soy yo? Serafín el Bonito. Como usted repita esa gracia de una bofetada de doblo. Ya se guardará usted el intento. Soy el primer poeta de España. Conozco al ministro. Hemos sido compañeros. El señor ministro no es un golfo. Usted desconoce la historia moderna. En mi presencia no se ofende a don Paco. Eso no lo tolero. Sepa usted que don Paco es mi padre. No lo creo. Permítame usted que se lo pregunte por teléfono. Se lo va a preguntar usted desde el calabozo. Señor inspector, tenga usted alguna consideración. Se trata de una gloria nacional, el Víctor Hugo de España. Cállese usted. Usted perdone mi entrometimiento. Si usted quiere acompañarle, también hay para usted alojamiento. No, gracias, señor inspector. ¡Guardias! Conduzcan ustedes ese kurda al número 2. No quiero. No quiero. ¡Llévenlo a rastras! ¡Que me asesinan! ¡Que me asesinan! ¡Que me asesinan! ¡Aquí no se protesta! ¡Silencio! ¡O quedan todos detenidos! ¡A la calle! ¡Un respaldo! ¡Viva la Inquisición! ¡Cobardes! Buenas noches. No estoy solo. Así parece. ¿Quién eres, compañero? Un paria. ¿Catalán? De todas partes. Solamente los obreros catalanes aguijan su rebeldía con ese denigrante epíteto. Tiene usted luces que no todos tienen. Soy obrero barcelonés y a orgullo lo tengo. ¿Eres anarquista? Soy lo que me han hecho las leyes. Pertenecemos a la misma iglesia. Usted lleva chalina. Me la quitaré para que hablemos. Usted no es proletario. Yo soy el dolor de un mal sueño. Su hablar es como de otros tiempos. Yo soy un poeta ciego. En España el trabajo y la inteligencia siempre se han visto menospreciados. Aquí todo lo manda el dinero. Hay que establecer la guillotina eléctrica en la Puerta del Sol. No basta. El ideal revolucionario tiene que ser la destrucción de la riqueza. No es suficiente con la degollación de todos los ricos. Siempre aparecerá un heredero. Y aun cuando se suprima la herencia, no podrá evitarse que los despojados conspiren para recobrarla. Hay que hacer imposible el orden anterior. Y eso solo se consigue destruyendo la riqueza. En Europa, el patrono de más negra entraña es el catalán. Barcelona solo se salva pereciendo. Yo debo a Barcelona los únicos goces en la lobreguez de mi ceguera. Todos los días, un patrono muerto. Algunas veces dos. Eso consuela. ¿No cuenta usted los obreros que caen? Dame la mano. Estoy esposado.
¿Eres joven? 30 años. ¿De qué te acusan? Es cuento largo. No quise dejar el telar para ir a la guerra y levanté un motín en la fábrica. Me denunció el patrón. Recorrí el mundo buscando trabajo y ahora voy de tránsito reclamado de no sé qué jueces. Conozco la suerte que me espera. 4 tiros por intento de fuga. Bueno, si no es más que eso. Pues, ¿qué temes? Que se diviertan dándome tormento. Bárbaros. Por 7 pesetas, al cruzar un lugar solitario me sacarán la vida los que tienen a su cargo la defensa del pueblo. Y a eso le llaman justicia a los ricos canallas. Los ricos y los pobres. La barbarie ibérica es unánime. Todos. Todos. ¿Dónde está la bomba que destripe el terrón maldito de España? Señor poeta que tanto adivina, no ha visto una mano levantada. Tú, catalán, andando, vas a salir en viaje de recreo. Llegó la mía. Creo que no volveremos a vernos. Es horrible. ¿Qué dirá mañana esa prensa canalla? Lo que les manden. Está usted llorando. De impotencia y de rabia. Max Estrella también es amigo nuestro. Válgame un santo de palo. El señor director, cuando falta esta hora, ya no viene. Ustedes saben cómo se hace un periódico. El director es siempre un tirano. Yo, sin consultarle, no me decido a recoger en nuestras columnas las protestas de ustedes. Desconozco la política del periódico con la dirección de seguridad. El relato de ustedes, francamente, me parece algo exagerado. Es pálido, don Filiberto. Una cobardía. Una vergüenza. Una canallada. En España reina siempre Felipe II. Dorio, hijo mío, no nos anonade. Juventud, noble apasionamiento. Divino tesoro, como dijo el vate de Nicaragua. Yo también leo y algunas veces admiro a los genios del modernismo. El director bromea con que estoy contagiado. ¿Alguno de ustedes ha leído el cuento que publiqué en Los Orbes? Yo, don Filiberto. Leído y admirado. ¿Y usted, amigo Dorio? Yo nunca leo a mis contemporáneos, don Filiberto. Dorio, no malgastes el ingenio, que todo se acaba. No, entre amigos basta con sacar la petaca, se queda mucho mejor. ¿Me permite usted un pito, don Filiberto? No fumo. Otro vicio tendrá usted. Estupro criadas. Es agradable. Tiene sus encantos, don Filiberto. Será usted padre innúmero. Las hago abortar. También infanticida. Un servidor es neomaltusiano. ¿Lo pone usted en las tarjetas? Y tengo un anuncio luminoso en casa. Volvamos al caso de nuestro amigo Mala Estrella. Yo podría telefonear a la secretaría particular del ministro. Trabaja en ella un muchacho que hizo aquí tribunales. Voy a pedir comunicación. Mala Estrella es uno de los maestros y se merece alguna consideración. Válgame un santo de palo. ¿Pero qué dejan esos caballeros
para los chulos y los guapos. Mala Estrella se hallará, como de costumbre, iluminado. Póngame con el Ministerio de la Gobernación. Secretaría particular del ministro. Cuanto antes. Esa broma es intolerable. Baje usted los pies. Me ha llenado usted las carpetas de tierra. Es mi lección de filosofía. Polvo eres. Y en polvo te convertirás. Son ustedes unos niños procaces. Don Filiberto, nosotros no hemos faltado. Ustedes han celebrado la gracia. Y la risa en este caso es una procacidad. Para ustedes no hay nada respetable. Maura es un charlatán. El rey del camelo. Qué de extraño tiene que mi ilustre jefe les parezca un mamarracho. Un yerno más. Para ustedes, de nuestra tierra no hay nada grande, nada digno de admiración. Les compadezco. Ustedes no sienten la patria. Ese es un lujo que no podemos permitirnos. Espere usted a que tengamos automóvil, don Filiberto. Ustedes ni siquiera saben hablar en serio. Son iconoclastas y cínicos. Afortunadamente hay una juventud que no es como ustedes. Una juventud estudiosa, una juventud preocupada, una juventud llena de civismo. Protesto si se refiere usted a los niños de la acción ciudadana. Siquiera estos modernistas, llamémosles golfos distinguidos, no han llegado a ser policías honorarios. Don Filiberto. Aquí la redacción del Popular. Sí, quisiera hablar con la secretaría particular del señor ministro. Espero. Se empeñó en venir hasta aquí. Dígale algo y me lo llevo otra vez. Anúncieme al ministro. Estas no son horas de audiencia, caballero. Se lo he dicho 30 veces. Déjele. Le llamo si le necesito. Me habló por usted la redacción del Popular. Allí le quieren a usted. A usted le quieren y le admiran. En todas partes. Ay, yo tengo la nostalgia del periodismo. Hace tiempo acaricio la idea de una hoja volandera. Un periódico ligero, festivo. Espuma de champaña. Sí. Fuego de virutas. Cuento con usted. Deploro que la ocasión de conocernos haya venido de suceso tan desagradable. ¿Tienen ustedes una policía reclutada entre la canalla más canalla? Bueno, hay de todo, maestro. Quiero que el ministro me oiga. El señor ministro ahora trabaja. Adiós, maestro. No me ponga usted la mano encima. El señor ministro no sabe nada de todo esto. Lo sabrá por mí. Imposible. Salga usted sin hacer desacato. Daré un escándalo. ¿Está usted loco? Loco de verme desconocido y negado. El ministro es amigo mío. Amigo de los tiempos heroicos. Quiero oírle decir que no me conoce. ¡Paco! Le anunciaré a usted. ¡Paco! ¡Paco! Soy un espectro del pasado. ¿Qué escándalo es este, Dieguito? Señor ministro, no he podido evitarlo. ¿Y ese hombre quién es? No me reconoces, Paco. Tanto me ha cambiado la vida. Soy Máximo Estrella,
Válgame Dios. ¿Y cómo no se te ha ocurrido venir a verme antes de ahora? Apenas leo tu firma en los periódicos. Vivo olvidado. Tú has sido más vidente dejando las letras para hacernos felices gobernando. Paco, las letras no dan para comer. Las letras son colorín, pingajo y hambre. Las letras ciertamente no tienen la consideración que debieran, pero ya son un valor que se cotiza. Amigo Max, yo voy a seguir trabajando. A este pollo le dejas una nota de lo que deseas. No vengo a pedir nada. Vengo a exigir una satisfacción y un castigo. Soy ciego. Me llaman poeta. Vivo de hacer versos y vivo miserable. ¿Estás pensando que soy un borracho? Afortunadamente, si no fuese un borracho, ya me habría pegado un tiro. Paco, tus sicarios no tienen derecho a escupirme y a bofetearme. Y vengo a pedir un castigo para esa turba de miserables y un desagravio a la diosa Minerva. Yo no estoy enterado de nada. Bueno, como hay un poco de tumulto callejero y no se permiten grupos, y estaba algo excitado el maestro. He sido injustamente detenido, inquisitorialmente torturado. En las muñecas tengo las señales. ¿Qué parte han dado los guardias? Lo que acabo de resumir al señor ministro. No estarás sin ninguna culpa. Eres el mismo Calvatrueno. Para ti no pasan los años. Para mí, siempre es de noche. Hace un año que estoy ciego. Dicto y mi mujer escribe. Pero no es posible. Tu mujer es francesa. Una santa del cielo que escribe el español con una ortografía del infierno. Tengo que dictarle letra por letra. El ciego se entera mejor de las cosas del mundo. Los ojos son unos ilusionados embusteros. Adiós, Paco. Conste que no he venido a pedirte ningún favor. Más estrella no es el pobrete molesto. Espera, no te vayas, Máximo. Pasa. Ya que has venido, hablemos. Tú resucitas una época de mi vida. ¿Acaso la mejor? Qué lejana. Estudiábamos juntos. Vivíais en la calle del recuerdo. De tu hermana anduve yo enamorado. Por ella hice versos. Calle del recuerdo. Ventana de Elena. La niña morena que asomada vi. Qué memoria la tuya. ¿Qué fue de tu hermana? Entró en un convento. ¿Y tu hermano Alex? Murió. ¿Y los otros? ¿Erais muchos? Creo que todos han muerto. No has cambiado. Max, yo no quiero herir tu delicadeza, pero en tanto dure aquí, puedo darte un sueldo. Gracias. ¿Aceptas? ¿Qué remedio? Le dirás a Dieguito dónde vives y todos los meses te llevarán el haber a tu casa. El mundo es mío. Todo me sonríe. Soy un hombre sin penas. Te envidio. Paco, no seas majadero. Dame un abrazo. Toma un dedo y no te enternezcas. Adiós, genio y desorden. Conste que he venido a pedir
un desagravio para mi dignidad y un castigo para unos canallas. Conste que no alcanzo ninguna de las dos cosas. Y que me das dinero. Y que lo acepto. Porque soy un canalla. No me estaba permitido irme del mundo sin haber tocado alguna vez el fondo de los reptiles. Dieguito, tomarás buena nota de su dirección y ordenas a Fernández que le busquen un coche. Seguramente me está esperando en la puerta mi perro. Quien espera es un sujeto de edad. En el pasillo. Don Latino de Hispalis. Mi perro. Me he ganado los brazos de su excelencia. Adiós. Adiós, Max. Y créeme que nunca olvidaré este momento. Adiós, Paco. Gracias. En nombre de dos pobres mujeres. Te puedes ir. Eres libre. Corre. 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 Está Rubén. Suele ponerse enfrente de los músicos. Sí. Allá está, como un cerdo triste. Latino, vamos a su lado. Hermano, si menor en años, mayor en precio. Admirable. ¿Cuánto tiempo sin vernos, Max? ¿Qué haces? Nada. Admirable. Admirable. ¿Nunca vienes por aquí? El café es un lujo muy caro. Y me dedico a la taberna mientras llega la muerte. Max, amemos la vida. Y mientras podamos, olvidemos a la dama de luto. ¿Por qué? No hablemos de ella.
Tú la temes y yo la cortejo. Te llevaré el mensaje que te plazca darme para la otra ribera de la Estigia. Vengo aquí para estrecharte la mano, guiado por el ilustre camello don Latino de Hispalis. Un hombre que desprecia tu poesía como si fuese académico. Más no te pongas estupendo e invítanos a cenar. Rubén, hoy este gran poeta, nuestro amigo, se llama Estrella Resplandeciente. Admirable. Max, es preciso huir de la bohemia. Oh, está opulento. Guarda dos papiros de piel de contribuyente. Esta tarde tuve que empeñar la capa y esta noche te convido a cenar. A cenar con el rubio champaña Rubén. Admirable. Como Martín de Tours, partes tu capa conmigo y la transmutas en cena. Admirable. ¡Mozo! ¡La carta! Me parece un poco exagerado pedir vinos franceses. Hay que pensar en el mañana, caballero. No pensemos. ¿Tú eres creyente, Rubén? Yo creo. En Dios y en el Cristo y en las llamas del infierno y más todavía en las músicas del cielo. Rubén, eres un farsante. Seré un ingenuo. Para mí no hay nada tras la última mueca. Si hay algo, vendré a decírtelo. Calla, Max. No quebrantemos los humanos ellos. Rubén, acuérdate de esta cena. Ahora mezclemos el vino con las rosas de tus versos. Te escuchamos. Veré si recuerdo una peregrinación a Compostela. Son mis últimos versos. Rubén, tráenos el recuerdo del maestro. Una vez más. Padre y maestro mágico. Liróforo celeste, que al instrumento olímpico y a la siringa agreste, diste tu acento encantador. Panida, pan tú mismo, que coros condujiste hacia el propíleo sacro, que amaba tu alma triste, al son del sistro y del tambor. Que tu sepulcro cubra de flores primavera. Que se humedezca el áspero hocico de la fiera de amor si pasa por allí. Que el fúnebre recinto visite pan bicorne. Que de sangrientas rosas el fresco abril te adorne. Y de claveles de rubí. Que si posarse quiere sobre la tumba el cuervo, ahuyenten la negrura. Ah, maravillos. Très bien, Rubén, très bien. ¡Al Polonia! Recibes a un extranjero. Y apenas llegas, cuando llega apenas. Timamen, chez moi. Un di a Madrid, chez moi, ¿eh? ¡Morenos! ¡Morenos! ¿Queréis venir un ratito? Cuando te pongas los dientes. No me daréis siquiera un pitillo. ¡Ay, qué pollos más elegantes! Vosotros me sacáis esta noche de la calle. ¡Nos pone en piso! Dejadme una perra y me completáis una peseta para la cama. ¡Roñas! ¡Siquiera un pitillo! Toma un habano. ¡Este sortija! Ya me permitirás alguna chupada, ¿no? ¡Este me lo guardo! ¿Y vosotros, astrónomos, no hacéis una calaverada? ¿Eh?
Mira qué limpios llevo los bajos. Soy ciego. ¿Algo verás? Nada. Tócame, estoy muy dura. Un mármol. Hermoso, vente conmigo. Y no te receles, ¿ve? Ven, y si viene un guindillo. Sigue, pálpame el pecho, no tengas reparo. Un habanero, sí. Tú eres un poeta. ¿En qué lo has conocido? En la peluca de Nazareno, ¿me engaño? No te engañas. Si cuadrase que yo te pusiese al tanto de mi vida, sacabas una historia de las primeras. ¿Cómo me encuentras? Una ninfa. Tienes el hablar muy ilustrado. Ven, entrégame la mano. Vamos a situarnos en un lugar más oscuro. Verás cómo te cachondeo. Llévame a un banco para esperar a ese cerdo. ¿Cuántos años tienes? No sé los que tengo. ¿Y es siempre aquí tu parada nocturna? Las más de las veces. Te ganas honradamente la vida. Tú no sabes con cuántos trabajos. Yo miro mucho lo que hago. Acostarme no me acuesto. Yo guardo el pan de higos para el gacho que me sepa camelar. ¿Por qué no lo pretendes? Me falta tiempo. Inténtalo, para ver lo que sacas. Te advierto que me estás gustando. Te advierto que soy un poeta sin dinero. Con pagar la cama concluyes. Si quedas contento y quieres convidarme a un café con churros, tampoco me niego. ¿Quieres saber cómo soy? Soy muy negra y muy fea. No lo pareces. Debes tener 15 años. Esos mismos tendré. Ya pasa de 3 que me visita el nuncio. No lo pienses más y vamos. ¿Y cumplirás tu palabra? ¿Cuál? ¿Dejar que te comas el pan de higo? No me pareces bastante flamenco. Ay, qué mano tienes. No me palpes más la cara. Pálpame el cuerpo. ¿Eres pelinegra? Lo soy. ¿Hueles a nardos? Porque los he vendido. ¿Cómo tienen los ojos? Como tú los prefieras. ¿Verdes? Verdes.
También aquí se pisan cristales rotos. La zurra ha sido buena. Canarias, todos. Y los primeros nosotros, los poetas. ¡Maricas, cobarde! El fuego del infierno sabrás de las negras entrañas. Vámonos más. Espera. Sicarios, asesinos de criaturas. Verdugos, ¿por qué no me matáis a mí? ¿Quién llora, latino? ¿Quién grita? Es una mujer que tiene a su chico muerto en los brazos. ¿Qué ha sido? Han matado a un preso que dicen que intentó fugarse. Compañeros y parientes lo recogieron y se lo llevaban con ellos. Los soldados les dieron alcance. ¡Negros fusiles! ¡Matarme a mí como este rosal de baño! Jamás oí voz con esa cólera trágica. Hay mucho de teatro. ¡Imbécil! Latino, ya no puedo gritar. Me muero de rabia. Estoy mascando ortigas. Ese muerto sabía su fin. No le asustaba, pero temía el tormento. La leyenda negra, en estos días menguados, es la historia de España. Nuestra vida es un círculo dantesco. Rabia y vergüenza. Me muero de hambre, satisfecho de no haber llevado una triste velilla en esta trágica mojiganga. Latino, sácame de este círculo infernal. Latino, vil corredor de aventuras insulsas, te invito a suicidarte arrojándonos desde el viaducto. Max, no te pongas estupendo. Max no hubiera querido nacer, pero le era insoportable morir. Su vida no fue inferior como tema al de un Sófocles que la narrara en forma teatral. Porque Max fue un Edipo abandonado en mitad de un camino cualquiera que no conducía a ninguna parte. Vamos a dar unos pasos. Ayúdame a ponerme en pie. ¡Arriba, Carcunda! No, me tengo. La verdad es que tienes una fisonomía algo rara, Don Latino de Hispalis, grotesco personaje. ¿Te inmortalizaré en una novela? Una tragedia, madre. La tragedia nuestra no es tragedia. Pues algo será. El esperpento. No tuerzas la boca, madre. Estoy helando. Vamos a caminar. No, no, deja esa farsa y vámonos a caminar.
siento. ¿A dónde te has ido, latino? Pero si estoy a tu lado. Como te has convertido en buey, no podía reconocerte. Me estás asustando, Bar. Deberías dejar esa broma. Genial. Sacúdeme. Sacúdeme. Pero no tuerzas la boca, ma. Ni me entero. Es nervioso. Te traes una guasa. No me siento las manos. Y me duelen las uñas. ¿Quieres conmoverme para luego tomarme la coleta? ¡Idiota! Llévame a la puerta de mi casa. Déjame morir en paz. Estuviera despierta. Ponme en pie para darle una voz. No llega tu voz a ese quinto cielo. La tiro. Me parece que recobro la vista. Pero ¿cómo hemos llegado hasta aquí? Esta apoteosis es de París. Es el entierro de Víctor Hugo. Pero no te alucines, Mar. Es incomprensible cómo veo. Bueno, ya sabes que has tenido esta misma ilusión otras veces. ¿A quién enterramos, latino? Es un secreto que debemos ignorar. ¿Cómo brilla el sol? Otra vez de noche. ¡Tatino! Estoy aquí. Yo soy ese muerto. Calla, Max. ¿Qué dirán mañana esa canalla de los periódicos? Si continúes con esa broma macabra, te abandono. Yo soy el que se va para siempre. Incorpórate, más. Vamos a caminar, pero no tuerzas la boca, condenado. Responde, condenado. Muertos no hablan. No, definitivamente
Te dejo. Estás completamente borracho, Max. Y sería un crimen dejarte la cartera para que te la roben. Llevo tu cartera, Max, y te la devolveremos mañana, Max. Mañana. Okay.